Karbi Anglong Labour Union pen nelitum pini labangso asai along lake aphrangsi kachoro puthalo, la Karbi Anglong Autonomous Council akehai atum aphan, CEM pen danglo. Athe nelitum la Labour Union pen pini labangso isi kapachini lapen isi kachiningri ke lason. Labour Union pulote industry lapen company lahai aphan itum isi kenangsot lo, kacheraikomji aputhak lo. Lasi number one ke nelitum la industry mate la solar project aputhaksi number one ke lalo. Athe solar project abang ke non kedamtang sitame penang abangphu atum chokdunjam lapuson dolo. Lasi laso aputhak along abang ke nelitum la Labour Union pen sitame kachingki abang ke doning pulo, number two lo, kachingki abang akenangsot. Athe Labour Union atum aphan jongsi kachingki ave pulote le damde chatji ma pusi neli matha ponlo. Athe haladak company along mate la industry along labour bang ko-ansi ketoi doning ma, lake nelitum Labour Union under alongsi dolo. Lasi laso along abang nelitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame nangchingvai pon abang kenangsot lo. Lason athaksi kedamtang sitame penang organization aphan kachingvai pon lapuson dolo. Lasi tame nelitum Labour Union, nelitum ke all Labour Union dolo. Lasi state pen government register lo. Lasi nelitum aphan nangchingki pon kavedet ajoksi pini abang ke labangso alamthe paklang nangkoklo. Lasi labangso industry aputhak abang ke ilitum Karbi Anglong along mate la East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong sitame ilitum abang akenangsot lo, industry dovek nangpo. Jongsi ilitum industry abang jumhek pulote ilitum angtan along kachongdat abangphu lapuson si ong nanglo, kedamtang ahut abang ke. Lasi labangso industry abang ke kevangjilang, aningkan ke do-o nangjilang, athe isonvet sonivet pu ajoksi do-o nanglang. Lason athaksi non kedamtang sitame ladak cement a-factory sitame dolo, sitame lahai abang ke ningkan 40, 30, 40 aphrangsi lahai ke nangklanglo. Sita non abang ke solar project pen danglo, kevangjilang a-industry do-an sitame nelitum la Labour Union atum aphan sitame nangchingvai pon abang kenangsot. Lalo lasi ilitum abang angtan kapachongdat damdeji aphan pulote lahai industry ke doning, lasi abangphutin atum sitame labangso asai along abang chokdunjam abang chokchelo, lasi bivek nangpo lapen dovek nangpo. Sitame labangso company aphan longle kipi abang ke the-o abang chokche. Athe alongle abang pakom chetchet ni. 18,000 bigha pulote lam abang ke ong-ong chetlo. Lasi pakom chet abangsi ilitum ya kenangsot. Athe laso solar project det le ilitum industry kevan nangjilang kali. Kaprek kaprek industry la ilitum kevangjilang apor ke kenangsot. Lasi laso ateng pen ilitum keklem pon kamatha abang ke ilitum akenangsot lo. Lasi ilitum bahera adim, Bangalore lapen Chennai along kachongdat abangphu bangpi atum pusitame ilitum ladak Karbi Anglong along, West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong along kedo Labour Union atum aphan, all Labour Union atum aphan kachingvai jongsi dolo pulote laso ateng pensi laso industry along nelitumsi toidunpo. Lapen dothulang ilitum la hem kekim sitame, thedung thedung along la building hem lahai sitame nelitum la Labour Union pensi labangso a-labour atum aphan, labangso a-mistri atum aphan nelitum pensi ketoidun long aphan adaito piji. Sitame non kedamtang apor abang ke nelitum la Labour Union atum ingtangtedet ajoine si nelitum lapuson apor si mane damjuilo, mate ingtangtedet ajoine si ilitum abang ke bahera pen a-labour ta vanglo, lasi laso angtan pen kevang a-labour sitame dak la Labour Union atum aphan kachingvai abang donangji pusi pini pen labangso asai nelitum keklem ponji aphansi akamatha dolo. Lasi non kevangji hopta rithom pen aphilo pulote nelitum la sai dengponpo, la non kedotang industry sitame, ita factory pen danglok, la cement factory pen danglok sitame Sontipo industry non kedamtang ke nangplangletlo, do-etlo. Lasi non kevangjilang aningkan pen abangke nelitum lahai asai kedengponji aphansi mathaponlo. Lasi ilitum abang Karbi Anglong along kedo abangphu abangpi atum sitame labour union atum aphan chingki nangpo. Lapen bahira kachongdat atum sitame ladak methang adim along kachevangji aphan nangsi kenangsotlo. Lapen neli kedamtang sitame ningkan 2021, 22 aningkan sitame pachinilo je Karbi Anglong along ke industry do nangji pu halaso neli kedamtang ningkan hini thom aphrang sitame pachinilo. Lasi labangso ateng pen non labangso solar project aputhak abang council atum sitame kamatha pen the itum Karbi Anglong arat atum sitame bahira chongdat dam pen akithi atum kachevan ta dopiklo, je lapuson alanglitum ta isi kamatha ajoine si alanglitum aphan council along keja atum aphan sitame labang kecholo. Lasi ilitum lapu pusitame kachesorsa abang avedet ni, lapu ta council atum aphan koihat puta chokchelo. Lasi keme asonsi kaita chingvai padopon nangpo. Lasi nelitum labour union pen sitame ladak council along akeja atum aphan sitame nelitum la thek-an pen nelitum la labour union atum ta keklemji aphan abangke bor-iponpo. Lasi lason athak council atum sitame nelitum aphan kachingki abang jongke apharman aphan abang kenangsotlo. Lapen ilitum la angtan pen kevang labour atum aphan sitame ilitum ladak Bihar pen chenglok Dhubri a-district pen sitame ladak kevang do, lasi ilitum laso asai along abangke ladak Karbi Anglong along kedo abangphu abangpi atum sitame labour union along kachingtu mate kacherap abang ilitum akenangsotlo. Jongsi ilitum methang adet jongsi ilitum cheraikomji pulote laso asai abang ilitum sodak pen abang ilitum ingthurpon nangpo. Athe non lason kam kaprek adim chongdat dampo, mo kesung apor lo pulote dak council akeja atum aphansi nangraptha, lason aporsi nanglerok titilo. Lasi labangso kavedetji aphan abangke ilitum methang akeng pen kacharjapji aphan abangke ilitum la kenangsotlo. Lapen madu abangphu sitame la industry kevan abangke ilitum kachedondun abangsi kenangsotlo. Lasi non kevangjilang sitame abangphutin ta ning chelar pen labangso asai abang bor-ipon thek nangpo. Lapen nelitum la non kevangji ephrang sitame lahai asai check and balance kedamji aphan abangke nelitum kabor-iponji aphansi apamatha dolo. Lasi ladak East Karbi Anglong along sitame ilitum la organization kedo sitame organization do-an abang sitame ilitum labour union aphan laso dak la non East Karbi Anglong ladak Diphu along laso office asai hem abangsi la kam